Duduk lah coba no. Kuat nak. Mau tambah. Mampu nak Roy? Inilah tidak mampu. Oke, assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di channel YouTube PJ Project. Oke teman-teman, di konten kali ini saya akan melakukan pembuatan shelter lagi. Dan kali ini ada orang baru ya yang mau ikut saya membuat konten, mau ikut camping juga. Dan ini Roy, dan sana Reno ya. Mungkin kalian semua udah kenal sama Reno. Dan ini baru ikut kita konten. Ini Roy. Setelah ini kami akan mencari ini ya teman-teman ya, mencari bahannya, yaitu menggunakan kayu-kayu. Mungkin kita tidak terlalu banyak ya menebang kayunya juga. Kita membuat shelter tingkat ya. Mungkin nanti ada yang paling bawah juga di tanah, dan ada yang paling atas juga ya. Oke, ikutin terus ya teman-teman kegiatan kita di konten kali ini. Gelap. Udah mulai. Udah. Ini kan. Ya, ada. Ini. Lembut loh. Lagi. Udah. Ini udara. Enak mantal. Roy. Roy. Udara teman-teman. Ada mantal. Ini lah Roy. Kuat ini. Masukin Roy. Kau tidur di bawah. Becek ini. Ini loh. Kok pendek ya? Lihat tuh. Kok bisa besar? Segini lah minimal. Sebaring kita mana? Kalau ini gitu. Enggak lah.
Gimana? Gini Ade. Hah? Sini. Enggak, maksudku ke arah sana. Hah? Ke arah sana. Lurus gini. Heeh. Kok deket gini? Nanti kan ke sana. Panjang. Hah? Panjang nanti. Nanti dia. Gitu lah. Gini kan. Sama ya. Mundur lagi, mundur. Nih. Lurus kok. Oh. Jangan. Belum nih. Tancap. Cabut. Ini tuh. Enggak. Astaga. Kasihan. Duduk lah coba noh. Kuat nak? Kuat. Mau tambah lagi aja tuh. Mampu nak Roy? Inilah tidak, nak mampu. Patah nih no, kayak ini no. Kuat. Pecah. Oke teman-teman, di sini harinya hujan ya. Tadi kita membuat itu tenda kecil untuk simpan kameranya ya, biar tidak terkena hujan. Kalau kita pun tidak masalah karena hujan ya. Kita selamatin baju kita dan kamera ya, dan barang-barang kita. Cocok banget teman-teman. Senang aja. Ini lumayan deras ya teman-teman hujannya. Ini angin juga kencang banget nih anginnya. Semoga aja shelter kita cepat jadi ya, supaya kita cepat beristirahat dan tidak terkena hujan. Kok paling atas ya Roy? Ya. Ringan. Coba nih, kalau kami di atas lupa deh. Coba lo. Awan aku. Mana naiknya? Aman Roy? Cukup. Bujur. Hah? Enggak, bujur. Nih. Aman gak sih? Aduh. Iya kok. Kan? Aman kan? Enak nih. Tambah satu lagi lah aku. Iya. Di bawah Yudi kan? Enggak. Yang bawah lagi nih. Ini pakunya. Yang paling bawah terenak lah buatnya.
Jaraknya tinggi. Yang ini Ray, anak Ray. Jaraknya yang kita itu. Iya kan? Yang bawah pendek. Belum panggungnya bawah. Naik yang gimana? Nah, gitu Ray. Bisa malu lah Ray. Ano kok bisa? Abang. Kan nyaman. Bos kira. Gara ada nih cabang nih dari keras. Coba suruh situ. Oh gitu. Udah sini. Dia paling ini enak nih. Kau pegang. Wih, no. Pegang ya buat dorong ke sana. Dorong. Kok bang enak ini? Enggak. Ketinggal di sebelah. Lo kan sudah tinggal sebelah sini. Hah? Tinggal sebelah mohon. Dok nih, apa? Mantap nih, gede-gede nih. Enak nih buat punggung sampai kan. Kalau dari paku nak bahaya jo kan? Nih, kita nak dok. Emang bisa jatuh. Bisa orang kalau roboh. Yang bawah kan bisa jatuh. Rawan penyet ya nih. Rawan. Yang bang jujur rasanya hilang gitu. Tapi kok hilang? Aku. Parah nih sini, Boy. Tetap nih nyaman. Oke, teman-teman. Di sini kerangka setter kita sudah jadi ya. Dan yang kalian lihat di sini untuk kita bertiga aja ya. Ini lumayan kokoh lah ya, sepertinya kokoh lah. Semoga aja kuat lah ya. Karena kalau ini ke bawah saya akan tertimpa Reno, dan kalau yang atas jatuh Reno akan tertimpa Roy ya. Roy paling atas teman-teman, karena badan dia kecil dan ringan ya, biar tidak berat di atas. Coba Roy, coba waring loh. Aduh. Nah, kurang lebih seperti ini ya teman-teman. Nanti untuk atapnya dan belakangnya mungkin kita menggunakan terpal, karena nggak mungkin juga kan kita menggunakan kayu-kayu kayu atau daun ya, karena hari ini udah sore juga, karena tadi sempat hujan juga ya. Takutkan juga nanti bakal hujan malamnya, semoga aja enggak lah ya teman-teman ya, doain aja nggak hujan. Oke, kita akan memasang terpal terlebih dahulu. Ya, Ray, turun Ray.
dibagi juga nah. Nah. Biar ini bisa sebelah sana bisa nunjuk gini juga. Sebelah mana? Kalau bisa nunjuk gini juga. Nggak bisa. Biar pun dikit biar sama rata pak. Wih, potong. Ini juga. Apa cepet aja. Tuh, bisa lepas nggak? Bisa. Lepas tuh. Cukup tarik ini. Enggak, ini dorong aja nih. Dorong aja. Enak kan? Pakai kayu. Dikit kan? Nanti gimana? Masuk kayu. Oke teman-teman, setelah ini kita mencari kayu lagi ya untuk menutupi depan dengan samping sana. Oke, ikutin terus ya teman-teman aktivitas kita. Kayunya bawa sini Ray. Oke. Udah nih. Nanti dilimpahnya kayu dan Situ dah, Bro. itu situ udah Ray. Kau bawa kayu sih. Kurang agaknya. Kok dipetin ano? Bawahnya no? Biar kena no. Ini salah nih di sini. Ini. Lurus nih. Ini masukin kayu ini dari dalam. Saya gini juga, tapi dari dalam ya. Ini biar gini aja. Kayaknya nanti giniin dari luar kayu. Kalau dari dalam ya itu ada keluarnya. Dalam. Kan bisa nih. Gigil. Dari kayu ya lo. Nah, dikit lagi kah?
Oke teman-teman semuanya, di sini shelter kita bertiga sudah jadi ya teman-teman. Ya kalian lihat sendiri seperti inilah keadaan shelter kita. Lumayan mudah juga karena kita atap dan dinding belakangnya kita menggunakan terpal ya, makanya itu membuat kita mudah. Kita setelah ini mau mandi, dan ini juga banyak lumpurnya ya teman-teman, udah keringatan juga kita. Dan itu Roy paling atas, mungkin nggak kelihatan semuanya Roynya, kelihatan dikit aja kakinya mungkin tadi saya lihat di kamera. Ini yang terlihat jelas kami Doreno, dan ini lumayan enak lah ya shelter kita. Coba baring dulu. Aduh, sedapnya. Dan tadi di atas punya Roy itu yang ada lubangnya, tadi mau kita tutup dan Roy bilang jangan ditutup ya, karena dia mau ngerasa udara-udara malam, dia bilang ya, angin-angin malam. Dan depannya juga tadi mau kita kasih gini juga, kita juga bingung nanti dia lewatnya dari mana ya, terpaksa kita nggak kasih pintu. Dia bilang sih nggak apa-apa juga ya, biar ada kena angin-angin malam, dia bilang. Dan mungkin nanti ini untuk Komodoreno pintunya menggunakan matras ya teman-teman ya. Oke, lanjut nanti malam ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel KJ Project. Tonton terus video-video saya KJ Project biar kami lebih semangat lagi kontennya ya teman-teman ya. Oke, jangan sampai di skip. Oke teman-teman, di sini saya akan memasak ya. Kita udah lapar banget nih. Ini juga kita udah ganti baju. Dan menu kita kali ini kita membawa ikan gabus ya teman-teman ya, dari rumah. Kita akan menyambal ikan gabusnya. Itu Reno dengan Roy lagi membuat api di bawah. Kita akan masak dulu ya teman-teman. Ini korek nih. Ini takut jatuh juga ya teman-teman ya, karena nih shelter kita goyang-goyang. Ambil kayu tuh. Oke. Cari daun lah weh, Daun. buat ku megang ya. Takut itu ya. Jatuh ya. Titiknya. Pegang korek lu. Oke. Ini udah kita itu ya dari rumah, biar kita nggak repot lagi di hutan, biar langsung makan. Aduh, oke kita masukin. Ini daun dulu. Ih, daun tadi noh. Ini noh korek noh. Ya teman-teman, ikan gabusnya kita masukin.
Ih, kerawai. Waduh. Selalu diserang ini ya, kita kerawai. Aduh. Ya dulu mau bikin apa? Udah makan set. Mana bukan? Sayur ke orang? Jangan lupa. Ini orang. Buru. Iya, bawa foto. Masuk lah, no, sini no. Apa lu? Bisa enggak? Roy. Bisa. Masuk lah, kena. Boleh saya enggak. Tutup Roy. Asik. Wah, kena repas nanti. Piring tuh nih. Oke teman-teman, kita makan malam dulu ya. Selamat makan semuanya. Ini nah. Ya, kita. Roy di bawah nih teman-teman. Karena dia paling muda ya. Jadi dia harus di bawah. Pas kan Roy? Pas. Kalau Mak Sayur bilang ya. Ya. Nempel. Udah lah, duduk aja. Sini. Kita nyantai bentar ya teman-teman ya. Koran. Alright.
Guys, udah manggil-manggil lah guys, kita nggak tahu nih. Kita coba panggil. Woi, woi. Matiin kamera lah, mana? Tidur. Oke teman-teman, kita mau tidur dulu ya. Oke. Oke teman-teman, kita juga tadi udah selesai makan dan nyantai-nyantai di luar ya buat api unggun. Kita mau istirahat karena badan kita udah capek ya teman-teman ya. Oke, kita akan coba istirahat ya. Ntar ini tutupnya pakai ini aja lah ya, pakai sarung. Karena tadi lumayan hangat juga di dalam. Karena cuacanya ini udah padahal habis hujan ya teman-teman. Tapi di dalam tuh kayak hangat gitu, mungkin karena terpalnya ya. Yuk, tidur. Tidur kan? Tidur. Nutup pintu. Nah. Bismillah. Baru tutup kan? Balik. Aman nak Roy di atas? Aman. Enak cuy, oke cuy.